Hiya, Nick. Sut wyt ti, ti'n oge? Fi'n iawn. Ti'n dod fewn? Wel, dech yn fawr iawn. Wel, Nick, cyn yn byd croeso adra, Mhencampwr Byd, para-Saethyddiaeth, dweud bob dim wrtho fi. Ia, ti'n be, teimlad anhygoel. Dwi wedi curo Bencampwriaeth Prydain o blaen, a oedd yn teimlad neis. Ti'n cael gwybod na chdi sydd ar ben dy gamp yn y wlad a bethau lle, ond curo Bencampwriaeth y Byd, mae o'n stepan i fyny o hynna. Mhencampwr Byd efo para-Saethyddiaeth wyt ti, a honno di dy gamp di yn sgil cyflwr yn dod i dy ran di yn 19 oed, Nick? Ia, ges i'r diagnosis o Stargardt Macular Dystrophy. Mae o'n gyflwr sy'n effeithio y golwg yn y canol, so mae'r macular ydi'r darn bach o'r canol y lygad sydd yn gyfrifol amdan gweld y manylder yn y golwg mewn ffordd. Bod o'n gyflwr sydd yn dirywio ac dwi'n rhywbeth sydd wedi cael effaith mawr ar y mywyd i hefyd, dwi'n cysidro ni'n reit lwcus oherwydd na i byth yn ddall, so na i byth golli bob dim lle de. Balchder mawr arall y mywyd Nick ydy ei waith efo elusen Cymdeithas Deillion Gogledd Cymru. Dwi wedi bod yn gweithio yn y Gymdeithas wan ers ryw 8 mlynedd. Dwi'n gweithio fel swyddog datblygu. Yn aml, mae rhai pobl yn meddwl bod fi yn y swydd oherwydd bod gennym fi'n amgolwg yn hun, lle. Dim dyna ydy'r ces yma, lle. Dwi'n eitha ffyddiog bod fi'n dda yn fy swydd, dwi'n dda yn gwneud beth dwi'n gallu gwneud yma, lle. Ond, yr ochr arall o hynna, wrth gwrs, ydy y ffaith bod mae gynna fi'n amgolwg yn hun. Mae hefyd yn rhoi ochr arall i fy ngwaith i, dwi'n gallu cydymdeimlo efo'r pobl sydd yn mynd drwy efo gair. Da ni'n hynod ffodus o gael Nick yma'n rhan o dîm Cymdeithas Deillion. Mae gen fo galon fawr a sa byth i'n byd yn ormod o draffarth iddo fo. Mae wedi bod yn ysbrydoliaeth garw i nifer fawr o bobl sydd yn amgolwg, a da ni'n diolch yn fawr iddo fo. Dwi'n mwynhau gwneud fy swydd i. Os dwi'n bod yn hollol onast, mae'n helpu fi dipyn hefyd. Mae dal diwrnodiau sydd yn anodd, dal diwrnodiau lle ti'n meddwl amdan be ti wedi golli. Mae gallu bod yma ac fod o gymorth i bobl eraill yn helpu fi cyn gymaint, a mae'n helpu nhw gobeithio. Mae'n braf iawn gan Nick adra. Mae wedi bod yn rhyfedd iawn hebddaf yma, do. Do, pa gystadleuaeth y byd foch arall rhywun. Ynddi, mae hwn wedi pella, mae wedi bod yr wrtha ni, da. Mae wedi gweithio mor galad. Mae wedi bod yn ymarfer 2-3 gwaith yr wsos. Mae rhaid 100% i fyny bob dim i waith o bob dim adra. Wel, rhan fwy o bob dim adra, ie. Pan fydd hi'n adag i fynd ymlaen ac amdani, be sy'n nesaf i Nick Thomas? Dwi wedi deud y wraig a wedi deud y teulu bod fi'n cymryd mis o frec, ond bythefnos i fewn i'r brec, dwi'n dechrau cael yr itch yn ôl i godi bwa ac yn mynd yn ôl i saethu, so dwi'n gwybod os ne'n 80 am y fus, ond ia, mae gennym ni Bencampwriaeth Ewrop flwyddyn nesaf yn cael ei ddal yn Prydain, so dwi'n meddwl ffocws wan sbio ar hwnnw ac trio bod yn Bencampwr Byd a Bencampwr Ewrop ar unwaith. Dwi'n meddwl fysa hynna'n rhywbeth neis i gael fedal aur arall wrth ochr yr un yma.